Ovo je ulica Akacija broj 29, a ovo je Erik, učenik koji vodi dvostruki život. Jer kad Erik pojede bananu, događa se neverovatna promjena. Erik postaje Bananamen, uvek spreman da stupi u akciju. Ledena stanica broj 0. Danas će biti lep dan. Iznad Britanije su neki kružići, truglići, znači mnogo sunca ceo dan. Je to grob? Upravo si, duša, a to je samo početak. A moj sljedeći trik, ledena oluja. Bananamene, ako gledaš ovo vremenko. Ako nećeš da završiš kao ta spikerka Bananamene, a siguran sam da ne želiš to, bolje da zaboraviš na vremenka. Male su šanse. Dok je još slušao tu strašnu pretnju, Erik je već bio ulazio u trag vremenku pomoću svog kristalnog detektora. I pojeo je bananu koja je dovela do ove čuvene promjene. Bananamen je supersoničnom brzinom poleteo prema severnim širinama i opasnostima. Nije obraćao pažnju na smrtonosno ledeno stenje koje se odbijalo od njega. I onda je naleteo na vremenkov vojni brod. Dobro jutro, gospođo. Mleko, jogurt, jaja, pita. Samo izvoli uđi, Bananamene. Vidiš, nisi me prevario tom maskom. Ostao si zatvorenik u mom brodu koji je lakši od vazduha. O ne, nisam. Evo ti malo pite, teže od vazduha. Vrlo je ukusno, priznajem, ali neću hvala ti, Bananamene. Za tebe je zabava završena. Sad, kad si bespomoćan, objasnit ću ti kako upravljamo vremenom. Vidiš, to tačno ispod nas je ledena stanica 0. Vidiš, ona ti je kao jedna ogromna baterija. Baterija? Da, tačno. Ona izvlači hladnu energiju iz polarnog leda i snega. I snega, tačno. A ja pretvaram hladnu energiju u loše vreme pomoću radio impulsa. Ali to nije sve. To ima kontrolna tabla. Vidim. Za to vreme moj zli robot Sneško čuva stražu. Ali jasno sam ti pričao, vreme je da odeš, Bananamene. Izvini zbog ovako hladnog prijema. Papa! I tako je Bananamen pao u arktičko bespuće. Ali vremenko nije računao na njegovo elektronsko termorublje. Nagla visoka temperatura, oblak pare, mali potez koji je ublažio pad. I na vidiku se našao njegov cilj, ledena stanica broj 0. Evo je! Zdravo, ja sam iz arktičke elektrocentrale. Došao sam da pročitam strujomer. Tvoja maska me nije prevarila, Bananamene, ja ću te uništiti. Druće, a? Nemam vremena da pogledam papir sa uputstvom. Čekaj samo dok dobiju račun za struju. Ako me neko zove, izašao sam na lansiranje. I to tačno na vreme. Jer dole ispod ledene stanice 0 sve se pretvorilo u ništa. I dok se vremenkov brod bez kontrole vrzmao po arktičkom nebu, vremenko je slao posljednju poruku. Jeste, izgleda da ću morati da priznam da si ovog puta pobedio, Bananamene, ali ti još nisi završio sa svojim vremenkom, upamti to. Nije važno, sunce opet sija, zahvaljujući hladnoj hrabrosti i herojskom držanju Bananamena. Recim ti, Đuzjevka, ja sam stidljiv.